Kuburan bekas pas. Sang Tirtana rauhang ka Sanggar Agung, ka Petak, ka Madya, ka Angsa. Upacara yadnya ngluih sapunika. Pitra yadnya bakti lawan Sang Hyang Betara. Aduh. Yata nimitanian mangké. Inggih. Mangké malih nganggén sekar. Tri Pramaning Karya wenang Ida Larang. Sané kabaos Tri Pramaning Karya. Sang Yogiswara. Sang Yogiswara. Tumut Sang Yadnyamana. Sang Yadnyamana. Lawan Sang Nini Widya. Nini Widya patut karauhan. Muang yukti tulus ikanang idup pinaka sarana pamukya. Nah, nika mangké tetujoné mangda nulus minakadi pamargin yadnya sapunika. Agung nikanang upakara yatan tulus nikanang idup. Yata kinaran kuih rimit antinolih ratna. Punapi nika? Disasat ten prabia. Putang di pempatan. Inggih. Tan wénten pikenoh, Ratu. Oh, yén penasaran antuk tulus, penageng prabia. Yén dasaran tulus, wong liya nganapi, wong. Minakadi sakadi angan, untung dadi pempatan, dan tulus, sapunika. Mangkana. Wéh, Déwa Ratu. Iya, tenimitanian mangké. Sapunapi kayun, Pak? Nanak balu pingkes daya. Nah. Wipraya nada pikanang ya. Ya, sapunika titiang ngantapen para bala tikus. Nggih. Lungguh, palungguh, palungguh. Ulun wipraya manying malikanang kepatihan. Nggih, titiang, ya. Iya, tonik samangkana enak pada dadak. Inggih, titiang pada dadak. Ulian liang ati, ulian liang. Iya. Ya, di sekjen. Mantap, mantap. Mantap. Mantap, mantap. Iya. Wah. Aluh nyuwun. Jejah, jejah, penabuh. Akhirnya demen saja gagah Karangasem. Apa ya? Nanti kita bahasa sepuh penabuh kene aja penyalah. Nung wong kok penabuh. Kayak Sedang gombal rayaan. Dia macam-macam, ya. Kayak gitu. Ngerokok. Nah. Ada aja besik dong merokok. Hah? Ada besik dong merokok. Mula besik, ah? Tuh, ben papat berdua tinggal tuh. Cek rokok. Apa tuh? Cek tawang gigi. Ini cicing. Gigi. Iya, gigi. Ada, gigi. Ada, ada, ada nemu soleh, merokok, ada menghidup. Ada. Ini rokok. Oh. Ini gigi. Wih, dia Ini cicing di lawang gigi. Tawang kan ada ayahnya. Iya, ada. Ada duit selamat. Ada tawang. Bungut keping sing tangap. Ini lawang ngomong. Iya, kan? Akhir lah ngelatan. Oh, ngelatan. Iya, ada akhir, Len. Nyen. Wayan Agus Sugiraka. Wah, ya, Wayan. Wayan, karena Age anak pertama. Anak pertama. Angkala adané Wayan. Wayan. Agus. Agus. Karena Age nak pidan bagus. Oh, bagus. Bagus. Pidan Age lah bagus. Bagus. Sugirata. Sugirata. Ada kepala. kepanjangan. Apa tuh? Sugi rata. Sugi rata. Susunan gigi rata di atas. Aku merokok. Nah, yén kéné ya senang asan, hidup kéné. Tombén merokok kan ke batu-batu, suami. Terus sing merokok adané. Engkén? Poging adané tuh. Angkal aké merokok. Engkén tuh? Asal mah aké merokok, aké inget ajak Ida Betara. Ya, ini simbol Ida Betara. Lo ngomong ngawak-ngawak ada itu anak lingsir. Simbol Ida Betara tuh cai tuh bengkung sana, Rin. Ada anak, aduh, orang. Ini takoni kita mangku dah, ini simbol Ida Betara. Ada umat. Di apa? Kan simbol Ida Betara, ada madan yasa, ada madan pura timo. Apa anggon cai nutuh rokok? Oh, api. Api simbol Ida Betara Brahma. Jani jang, jani di bungut. Di bibir, ya? Apa kenal? Oh, layah, ya? Tengahnya apa? Oh, puas. Puas, iya. Oh. Simbol Ida Betara Wisnu. Tegalan siuk ya, nih. Apa Wisnu? Anus. Apa warnanya? Angin putih. Putih, simbol Ida Betara Iswara. Wih. Brahma, Wisnu, Iswara, 500 kaki. Iya. Maksudnya lo rokok lah. Dia jadi salah paham deh. Rokok deh 500 kaki sing Ida Betara deh. Deh, jadi salah paham deh. Ini lah udah ya. Oh, yadnya. Oh, yadnya udah. Anu pidra yadnya. Pidra yadnya. Oh, katuran yang madan, bikin madan leluhur. Kanunas, anu madan pidra anu madan. Hah? Jadi aké melakukan aja, jai. Enggak tuh. Sekarang jai nawang, sekarang madan pidra yadnya. Man. Ini jadi upacara pidra yadnya udah. Nah, malu pisan. Ngerorasan nih. Angkala nang ngerorasan aké matakon. Enggak tuh. Yén mula saja jai duweg dengan anu madan agama dan Ida Mangku saksi ké. Nah. Tahu matakon ké jai. Kemudian ari kala anu madan pidra yadnya misi ngaé damar kurung. Nah. Kemudian adané damar kurung. Nah. Damar kurung itu. Pinaka sesuluh Sang Hyang Atma. Iya kan? Aduh, apa anak angon ngadeg kan Atma kané madan majalan temu ke swarga. Ngalih genah kané utama. Pas ruwet ci berpikir. Engkén dong. Kemudian adané damar kurung. Men cara wayahan apa? Karena di tengah ini isi damar. Oh. Angkala adané damar kurung. Tegareng siap yén siap kurung. Halo, halo, aké berpikir. Saya luar-luar berpikir. Wayan sing dok tiang itu. Jadi bela aké matakon. Man, man. Kemudian ari kala ngeroras misi nganggén don bingit. Nganggén don bingit. Bingit anu madan kayu wandira. Ring sajeroning pangabénan. Makejang panca mahuda kalebur. Merabuh kané madan ka akasa, nekek di punyan binginé, dipak, iya kan ya? Bener aja. Iya. Kemudian nang nganggén don bingin. Kemudian? Karena don bingin ini tegak. Angkala nganggén, yang di betén ngempok. Nah, ican matakon dengan wayah. Engkén? Apa anggon nganggén don bingin? Juang. Oh, sing juang. Kenapa? Arit nganggo. Yén juang nang ngodong-ngodek. Komen lagi kalah. Ini kenapa ini sebenarnya dukung ya? Tadi aku yang disurakin. Akhirnya demen kati, loh. Angkala raga nak mongkét dia dadi jelema luwung. Iya, iya. Melah dadi jelema. Né malu kekija né Nona Sabrina. Atur ayah. Ke Déwa Ratu kadén nak Déwi Kunti. Penglingsir itu, penglingsir. Bener penglingsir kadén nak Déwi Kunti. Loh, beda tadi perkembangan zaman nih. Iya dong. Yang pidan nak dibungkak nang anggon ané madan tiing. Tiing. Jani bedadi nganggo mipet. Halus aja. Pidan nak ngalih tiing ya, kan? Pidan nak tiing jani mipet jani semua. Enak itu bisa kasih bisi mipet. Yakin demen sah. Nyamuk-nyamuk Karangasem nak rama-rama gati. Makanya lagu hidup nang orang kesayan nikah apa nahan raya ya. Kemudian kesayan di Karangasem nih. Sing kesayan nikah. Bener di Karangasem. Bener di Karangasem. Makin awal di Karangasem. Kemudian kesayan. Kesayan. Sing Karangasem. Model pelajar lagi ngomong. Oke, Bro. Kesayan nikah apa nahan raya jana. Hidup di gumi sing dia cukup ngalih kedua kendogen. Hidup di gumi sing dia cukup ngalih arta brana dogen. Ané paling utama apa? Persemetonan. Nah. Anti, penyama, keluarga. Mobil terakhir tetap lembu aja, Pak. Lembu aja, Pak. Mungkin dia sakti manusia ngelah ané madan umah. Umah. Umah terakhir tetap Segala ada dong keluar kemulan. Kemulan. Tujuan terakhir. Itu tahu. Kemulan. Mas, itu maksudnya? Kemulan. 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 Lah, kemulan. Lah, ada kemulan. Kemulan. Mungkin jadi manusia. Oh, suruh ada makan pakaian. Pakaian. Pakaian terakhir tetap kajang. Kajang. Kalau kajang ada tetelu. Ada apa? Kajang kawitan, ada kajang ané paling sari, ané paling cidori, paling penting. Apa tuh? Kajang banjar. Oke, betul. Ya, sing ada banjar, ngajang lagi, ngoyong bangké di balik daki. Oh, sakala terutama, nah. Aku menambah beraya. Oke, luwih lagi nawang musik. Musik. Musik terakhir tetap angklung. Angklung. Asal bukan di angklung memunyi pasti hidupnya rugi. Oh, ada rugi. Karena kendangnya memunyi. Bukan. Tak uduk, tak uduk, tak uduk, rugi. Rugi. Mungkin iraga nawang ané lagu-lagu. Gending-gending. Gending-gending, gending terakhir tetap mamur. Kendareng. Agak hidup sing dadi sombong-sombong. Dadi sombong-sombong. Ayo, yo, yo, yo. Nah, enggak sama. Ini lagi temen sana. Ada lagi mau gede langsung gempung, gempung ada aja lagi. Nah, kalau gitu, sensitif pada anak. Sensitif, angkat dari munyi marah. Kengken. Seni nak anggo rasa. Anggo rasa. Anggo bedé Bang Gledug kan mengerti. Mengerti. Berarti nak apa ya, Nyo? Bayarnya. Oke, Bang Ayah. Eh, bisa. Ngayah apa bisa? Ya, udah bisa ya. Udah, saya bisa. Oh, oke. Ini aja ngake, cocoknya ngejuk celeng. Oh, ngejuk celeng. Eh, ake dulu paling kuat. Adi gitu. Pipi mau tabrakan sing nganggo rem ake. Bang, maksudnya? Muda nganggo rem. Weh. Ngirim jeret, aget panak ake sing ngéngé. Sing ngéngé. Panak ake bedik sing ngéngé. Coba hilang. Sing ngéngé. Coba panak ngéngé. Sing ngéngé. Sing ngéngé. Sing ngéngé. Nah, ngéngé lu dong, eh. Ya cuma lo yo. Angkanya selamat lah. Selamat, tanah subur. Angkanya jadi jani ake tugas ngejuk celeng. Ngejuk celeng. Ah, ale jani di balele. Ale, ale, bukan. Jadi. Iya, play. Iya. Gongé bener halo, halo. Dadi sing ngeling nak ada. Yé, mulih, mulih, mulih ya, coba kita.